20, 100, 120, 120. C'est 22 de janvier 1783. Toutes ces années, grêle et gel ont frappé le vignoble. Mais voici que l'an dernier, le soleil, qui vous développe toutes choses comme un grand corps heureux, a redonné espoir à l'endurance humaine en vous gonflant des grappes grandes et grosses, qu'on s'en réjouit les mains, qu'on s'en mouille le regard, et que ça redonne idée pour se refaire des gosses qui peupleront les coteaux de rire qu'on a perdus. Alors ces vendanges furent, sur la terre beaujolaise, une belle ronde de charrettes poussiérées de lumière, en des vallonnements creux, où de fiers grappés de gens foillent dans les feuillages tout allégés de chants, avec de temps à autre des histoires aussi lourdes que la hotte, et quelques bons coups de gueule, coups de poing, dettes qu'on remet à jour, et avec la drague insatiable et crédule de vieux mâles rassis qui ne savent plus que dire, alors que la jeunesse s'étourdit en baisers ou donne sa révérence à l'accueilleuse d'en face. Et quand tout ce monde au soir revient à la maison, il se moque des pieds roses qui piétinent la vendange à la lumière des lampes sous la viole lancinante, pendant qu'eux s'écroulent au dortoir tout enlacés d'effluves, émiettés de soleil, cassés de courbatures, qu'on n'a même plus le courage de se dire le bonsoir. D'où ce fut la misère, car trop de vin ne se vend, personne pour en vouloir. Et les familles vigneronnes, devant l'assiette vide, dînaient des arômes invendus remontant de la cave. Mais pendant ces années, ruinées par les faillites, terrorisées d'huissiers, et où les foules défilaient, la fourche meurtrière, dans des villes inondées de vinasse répandues, on continuait pas moins de fêter Saint-Vincent, le saint tuteur des treilles, afin de lui réclamation encore, la survie de son clos, la vigueur à sa vigne, et autant de bourgeons au sarment que d'acné sur la goule des puceaux. C'est 22 de janvier. Ce matin, au village à qui Vincent a donné son nom, tout travail a cessé. Les vaches mises au pré par les filles ont droit à une nouvelle chanson. À Saint-Vincent fêté, nos serpes remplacent le rouet. Prêtons-lui le serment qu'iront tailler sarment. Mais si hommes rencontrons, seront-ce les barriques ou notre taille que nous arrondirons? Dans les maisons mises au propre, on invente, on restaure, décore et prépare la procession, la messe, le repas. Il faut se mettre à neuf, faire peur à la misère, lui dire qu'on a repris de vivre. Même qu'on fera banquet dans la plus vaste des granges, rebaptisée guinguette, au vin sans eau. Jeu de mots pareil que Saint-Vincent, rappelant le grand pressoir mystique. Quelques cochons rescapés des disettes seront confiés aux martyrs. Le four chauffé dès l'aube dort des charretées de brioches qu'à petits cris les femmes extraient en se soufflant sur les doigts. Les hommes, eux, sont partis à la quête du saint, qui aura vécu pour cette année chez Sarrazin, car chaque année il change. Sa statue illumine doucement un coin de l'unique chambre sur une caisse revêtue d'un apperon,
où se meurent quelques fleurs. Son regard invariable voit grandir la marmaille. Et eux parfois s'arrêtent, et le regardent aussi. Demain et pour les 12 prochains mois, il ira chez Voguette, près d'un grand-père qui tousse et sans cesse vocifère contre le roi, l'État, le boucher ou la grêle. Sans domicile fixe, Vincent, comme tout disciple, va où l'on voudra de lui. Œuvre constamment reprise d'apaiser les ménages, de jardiner l'enfance, qui à l'heure de la tombe songera à cette présence, qui éloignait la faute, qui inclinait au respect. Voilà, hurrah, la procession partie. Sur son promenoir de bois, le saint patron des vignes a la chasuble rafraîchie et la face repeinte, puisque si de ta bouche sort du bon, que ta bouche soit belle. Saint Vincent serait-il déjà en joie qu'il tangue au-dessus des épaules de 2 solides confrères au nom prédestiné de Chaudière et Pissavin. Derrière piétine, avance, piétine, avance, piétine, la cohorte des vignerons, suivie des rouges marchands de vin, sous la svelte jupette de leur bannière à franges, agitant leurs froufrous sur l'assemblée sérieuse de chapeaux, médailles et décorations. Puis s'engouffrent les tambours et clairons de la goutte d'or d'ample puits, grossie par les gueules-soches de Saint-Just, boucan d'où émergent à grand-peine les tourbillons de la diva Desmachel, du théâtre de Lyon et de l'Académie, académie qui donne des cours aux chats pour éclaircir leur voix. Avant tout, Desmachel vous respire la jeunesse qu'elle doit à ces remèdes fameux de son pharmacien d'amant, pharmacien dont elle voit à grand-peur l'auréole grandir, craignant qu'elle éclipse la sienne. Bateleur et thérapeute étant en concurrence depuis des siècles. Cette madame Desmachel, qu'a le gosier bien plus grand qu'une cigogne, s'est complètement refaite en Bacchus masculin, feuilles de vigne en papier, raisin en verroterie brinque-ballant sur sa vaste poitrine. Elle tire un chien repeint comme une panthère. Puis vient, ou plutôt roule, le piercing, un tonnelier énorme qui mesure à son ventre la taille de ses barriques. Derrière cahote Verjus, le poète de la serpette, qui pète plus qu'interprète. Il est concurrent de Massol, le joyeux drille de la treille, qu'a plus de raisin que de raison. Le cortège s'agglomère, s'emporte, chahute et chante, s'y ajoutent des vieillards, s'arrachant une fois l'an du seuil de leur maison, des femmes s'absentant un instant de la broche, et puis des hisseurs de chopines qu'on virevolte à bout de bras comme on fait des clairons. Des brassées d'enfants s'agglutinent dans le chariot final qui sera rempli de brioches. Où est-il, Mistrapin? Pourquoi qu'il n'est pas là? Serait-ce qu'il a la grippe? Mais non, toujours vert le vieux grimpe. Et comme à la Saint-Vincent tout gèle ou tout fend, il veut fendre sa moitié plutôt que l'avoir gelée. Et puis, 100 pas en arrière, comme veut la tradition, tintinabule le rejeté, l'heureux, le saint-ivrogne. Lui seul, pour le moment, a le droit de se faire ivre, superbe et indécent. Cachant sous des haillons obscènes une nudité splendide, déchirant la pauvreté humaine à coups de raillerie, de sarcasme et d'injures, il offre sa misère éperdue, sa grande magnificence. Cette année, le rôle de l'éthylique est revenu à Thibaut. Il marche autant qu'il peut sur les mains, à l'envers, comme déversant de lui un fardeau de misère.
Passant devant les auges où boivent les bêtes, on y mêle du vin, à quoi le curé rajoute des lichés d'eau bénite. La grosse des Gobains, qui est point femme à se faire engrosser de rêve, appuie d'un formidable amen chaque jet de goupillon. Saint Vincent se tient à peine debout, vu qu'on rentre dans la vigne, tandis que l'assistance entonne cette supplique qui en ces temps sent le soufre. Pour que cette vigne ait du vin, pour que les gelées ne viennent, pour des glouglous sans fin, et pour des bouteilles pleines, faites au roi un dauphin, à madame notre reine. Encore un peu de goupillon pour appuyer la demande, et retour vers l'église. Pendant que la cloche sonne, on pénètre dans la nef, famille après famille, muet du silence sacré qui vous tombe des voûtes. Les hommes ont en main une bouteille, la jeune pressée d'automne. À la consécration, chacun la lèvera, qui recevra l'onction. Puis sortent quelques gobelets, et tous boivent. Oh, fort peu, le reste est pour l'année, afin de chasser les fièvres et les épidémies. Et si la mort venait, ce serait la dernière goutte, les cierges comme des chandelles de cave, et la chambre tendue de noir, sombre comme un cellier. Un ultime ruisseau réchauffera le fût sec du gisant. De son lit, le mourant jettera un coup d'œil vers la fenêtre blanche, où repose le verre et le breuvage ardent pourquoi il a donné le meilleur de sa vie. Dans le chœur de l'église, Armandin de Bézard, qui chantre le dimanche, mais en semaine chansonnier, s'ouvre sur un mode respectueux d'une oraison austère. Comme la sève au vignoble, à l'aube des sarments pleure, Vincent, toi qui fais le vin noble, regarde notre malheur. Sous neige, frimas, froidure, par ventre gosier qui sèche, couché sans souper, hiver dur, Noé n'était pas à la crèche. Au sein de la goutte sacrée, par quoi la vie devient bonne, fais pisser nos baquets, Vincent remplit nos tonnes, nous remplirons nos vigneronnes. Dans le silence, la foule revoit les 10 années passées, l'incertitude du temps, l'avarice des marchands, les nouvelles de Paris. L'Autrichienne, reine de France, a 10 robes par jour. Ça fait dans ses placards plus de 30 000 atours. Certes, ces fastes font tourner le moulin des drapiers, et tout le Trianon danse en soierie de Lyon, mais n'est-ce pas cependant une offense aux habits paysans constamment ravaudés et à l'aube raccommodée de monsieur le curé, lequel, sentant le périlleux venir, s'élance dans un prêche torrentiel, en commençant par dire que si Jésus marcha sur l'eau, il n'aurait pu le faire sur un fût de Beaujolais, tant il eût réclamé d'y sombrer de plaisir. Surprise, l'assemblée se détend. Mais le prêcheur, qui est républicain, assure comme une menace la fin de l'obscurantisme. Elles sont loin ces années où nos pères les chanoines, excommuniés de la vigne, les insectes parasites et autres indésirables, semences et maléfiques d'aller en terre lointaine, eux et leurs descendants. Aujourd'hui, c'est une médecine des terres, une chimie d'herboriste, l'usage du magnétisme souterrain que prépare une science saine délivrée des croyances. Ravi d'être passé si vite d'un lac de Galilée au prodige des aimants, le curé s'engloutit dans son siège,
pendant que ses brebis ruminent les nouveautés. Mais c'était pas prévu. Voici que la Desmachelle et son gosier de cigogne, ravis de ce moment d'audience, à quoi prête ce silence, a tiré de sa mémoire quelque chose convenant. J'ai 20 sous, mon Vincent, j'ai 20 mon Grisou, j'ai senti, mon ami, dans ta voix du vin gris. Ah mais non! Malgré que la cantatrice ait mis dans son couplet de la cérémonie, et ralenti le rythme, et prolongé la phrase, et mis du vibrato, le curé s'est dressé, et tempête de sa croix sur le carreau du cœur, tandis que de l'autre main, pareil au sémaphore qu'étant à la mode, tente de faire arrêter celle qui, lui tournant le dos, continue. Mais que ce vin me grise et que l'heure est exquise, c'est pas du vin de messe, pourtant je m'y confesse. Alors il lance un enfant de chœur pour la faire taire, bon sang, qui, courant, s'agenouillant, marchant, s'agenouillant, arrive. Conquérant, bienfaisant, sur mon sein vient Vincent. À se pendre à la chanteuse pour rompre cette volute qui monte des fidèles jusqu'aux statues, des chantelles jusqu'aux barnières suspendues, jusqu'à la moue des seins fixés sur des tableaux. Mais comme elle continue, l'œil féroce sur le petit sacristain rouge comme son étole, qui s'affole et s'enfuit, des paroissiens se lèvent. On gesticule autour de la Desmachelle qui redouble d'élan, submergée de gratitude pour ce public qui vient avec les mains tendues. Et soudain, elle se dit qu'elle jettera dans le tronc la moitié de son cachet d'aujourd'hui. Brave Saint-Vincentais qui êtes si mélomane. À grands pas, l'aube en bataille, étroit travée franchie, le curé se flanquant devant elle, la tait d'un regard transperçant. Tout s'écroule soudainement de l'édifice d'arpèges, de quintes et de silence, et c'est une douce brebis qui se rassied, alors que quelques femmes se chagrinent tout bas qu'on muselle une telle voix. Faudrait bien ça pour ébranler les cieux. Le bon Dieu bouge si peu. Ragaillardis par une telle messe, les paroissiens s'engagent vers la sortie, et saisissant bêches binettes laissées sur le parvis, les frappent manche contre manche en un charivari pour éloigner le diable. Et pendant que le curé défait ses ornements, il jette un œil sagace sur le tas des bouteilles qu'en entrant les fidèles amoncelèrent dans les fonds baptismaux. Si Saint Vincent et lui ont cette année bien travaillé, le tas est magnanime. Sinon, il y aura peu. Comme toute messe se complète d'un banquet, en somme une redondance, sur la place de l'église arrive l'encens des volailles. Derrière la tenture qui coupe en deux la grange, on s'affaire sous la férule d'Odette, l'aubergiste, qui alla se confesser avant tout le village. Se confesser, nul n'en doute. Il est assez connu qu'en la chambre de l'auberge, elle reçoit des petits bleus, un authentique hommage qui, quoiqu'en permission, lui présente les armes. En honnête combattante, elle succombera enfin que sous un tir nourri. C'est donc en repentie qu'elle glisse entre les nappes repassées et les dires bien moins propres qu'on murmure autour d'elle. Pour sûr qu'elle lave ses vers moins souvent que son derrière. Il a une belle chemise, son nouveau Beaujolais. Elle étend son vin d'eau. Mais si c'était que son vin? Et autres ingratitudes envers ce sacerdoce par quoi, elle aussi avec pain, vin et paroles généreuses, elle tâche de raviver son village d'endormis. Le maire et le curé s'offrent chacun un cadeau. Ils n'étaient pas fâchés, mais cette époque juge et passe au crible les engagements. Le prélat accuse l'autre d'habiller la liberté par un drapeau sanglant.
le maire l'accuse de faire tenir son Dieu dans une lanterne rouge. Ces grands heurts de cerveau n'atteignent point les enfants qui, au moment de la viande et l'emportant, ont lâché ce traquenard culinaire et tournent et dansent par deux et se chamaillent et pètent des vessies de porc dans le dos des convives et sous les tréteaux attachent ensemble les lacets du vicaire ou laissent sur les genoux des dames leurs tranches de viande froide afin que la main s'y posant croie que c'est celle hasardée de son voisin de table. Plusieurs enfants de chœur, avinés par les plus grands, découvrent la revendication syndicale. Il paraît qu'au bourg d'en face, on paye les plus jeunes enfants de chœur pour servir à la messe. Au dessert, le village, pris de liesse et tout un jour s'aimant, reprend des chansons. Chariot d'or de David, vide ton verre sur la terre. Avant la Saint-Hilaire, colle le vin au lit, et nos femmes sur le lit. Plus tard, ayant chanté assez, essoufflé dans les clairons, par paquets hésitants, on se salue et s'en va. Tout se retire dans l'oubli, féroce oubli des choses qui semblent tenir à rien, mais aussi à rien ne tiennent. Demain, on glanera au chemin des gamins ivres morts, dégringolés, s'entraînant dès 16 ans à devenir cadavres. Par ces mômes saccagés et laissés au talus, on voit que l'homme se bâtit par de grands gaspillages. 20 mars, qui s'en fut comme tout passe. Mais un matin d'avril, une grande cohue déboula chez Voguette, l'actuel taulier de Saint-Vincent. On va vers la statue et la hisse aux épaules, mais là sans messe ni psaume, et par une gelée dense, on la porte au vignoble, son vignoble. Vincent voit le mal que tu fais. Sommé de constater, le saint reste de bois. Pour mieux lui faire comprendre, toute la vigne est gelée, on y va rang par rang. La rumeur croît à chaque saut de fondrière, et bientôt les coups pleuvent. Une dégelée de cordes, une rossée de ceinture. Enhardis par l'alcool qu'ils consultèrent avant, ces disciples de jadis deviennent ces flagellants. Vin perdu, plus d'écus. Vincent ne sert à rien s'il ne sert pas le vin. Si n'avons point de vin, t'auras pas de divin. En bas, se faufilant entre des draps de givre, sentant encore le rince. Allô, l'apôtre, va goûter ce qu'on boira toute l'année. Le groupe en cahotant se fond vers la rivière. Quand par un autre côté, une autre troupe, ameutée par Voguette, s'abat sur eux. Et alors ça se tape, hurle, bastonne, s'enhardit à aller jusqu'au crime. Sous le saint patron qui danse, on se déchire, s'arrache, s'effondre parmi la gelée blanche, et en se relevant, tous aboient qu'on les aura. Renaît la vieille querelle entre vignerons et tisserands. Ceux qui pour les beaux seigneurs donnent une robe au vin, et ceux qui vêtissent le bourgeois et messieurs les évêques. Au centre Vincent Hoquette, son auréole décroche, voltige en cercle et se pose au ruisseau comme un nénuphar d'or. On cherche à le saisir, mais sous les pieds ça se fait glaise et glissade. On se piétine, se reluit et se saigne, doucement on s'assassine. Au-dessus de ses corps debout, Vincent sur sa passerelle semble une tour qui vacille. Mais un chien, venant d'on ne sait où, tacheté comme une panthère, saute. Quelqu'un réceptionne la statue et s'enfuit vers le bois. Personne n'a jamais su où demeura Vincent. Mais le 22 janvier suivant, il était là,
présent, avec ses peintures fraîches et son teint de vivant.